U jednoj zelenoj mirisnoj šumi živela su 3 zeca. Zvali su se 1, 2 i 3. Nisu baš bili najpametnije zeke na svetu, ali su bili najbolji drugari. Stalno su smišljali neke ideje. Jednog sunčanog jutra, dok su skakutali po livadi i jeli sočne travke, jedan je iznenada skočio i viknuo: "Ej, ajmo da ukrademo mesečev prah." 2 je zastao i zbunjeno ga pogledao. "Pa kako ćemo da ukrademo mesečev prah? On je toliko visoko na nebu." 3 je odmah krenuo da maše šapom i reče: "Nema veze, napravit ćemo merdevine." I tako su 3 zeca krenula da prave merdevine, od onih najtanjih grančica koje su mogli da pronađu. Naravno, merdevine su bile baš šuplje i klimave, ali zekama to nije smetalo. Prvo se popeo jedan, skakao je i penjao se kao pravi akrobat, ali čim je stigao na pola, merdevine su se razletele i on je pao pravo u blato. "Uf, blato je hladno," rekao je dok je izlazio iz blata, sav mokar i sa malo trave na glavi. 2 je odlučio da pokuša. Krenuo je da se penje, ali se sapleo o svoj rep. Pao je i krenuo da se kotrlja niz merdevine, vičući: "Jao, čuvajte se, spuštam se!" 3 je stajao dole i držao lampu da vidi bolje, ali je držao lampu naopako, tako da je svetlo gledalo u zemlju. "Kako sada da se penjem, kad je sve mračno kao u pećini?" Zapitao se i počeo da se smeje jer je sam sebi otežao posao. Posle nekoliko pokušaja i mnogo padova, zeke su shvatile da je bolje da prave mrežu nego merdevine. "Hajde da napravimo mrežu da uhvatimo mesečev prah kad padne," predložio je jedan. Napravili su mrežu od lišća i grančica i čekali da mesečev prah padne sa neba. Kad je mesec počeo da se pojavljiva na nebu, čekali su i čekali, ali ništa se nije dešavalo. "Možda treba da zaplešemo, da ga prizovemo," rekao je 2 i počeo da skače i vrti se u krug. 1 i 3 su ga gledali i počeli da se smeju. "Ma daj 2, nije mesec za ples," rekao je 1. Ipak, plesali su zajedno, skakutali i pravili grimase. Odjednom sa neba su počele da padaju male svetlucave kapljice, koje su ličile na mesečev prah. Evo ga!" viknuo je 3 i skočio da uhvati kapljicu. Ali kapljice su bile toliko male i klizave da su mu sve ispale iz šape. 1 se smejao: "Izgledaš kao da si uhvatio leteću ribicu." 2 je pokušao da uhvati kapljicu, ali se sapleo i završio u travi. "Jaoj, sad izgledam kao da sam pao sa mesečeve rakete," smejao se dok se dizao. Na kraju su uspjeli da uhvate malo mesečevog praha, ali svi su bili posuti kao da su se igrali u brašnu. "Izgledam kao keks sa šećerom," smejao se 1. "Sada možemo da napravimo žurku sa mesečevim prahom," predložio je 2. "Samo da ne zaboravim gde sam stavio merdevine i rep," dodao je 3 i svi su se počeli smejati. I tako su se smejali i igrali cijelu noć. Naučili su da nije važno da li uspeš da ukradeš mesečev prah, nego da se družiš, smeješ i uživaš u trenutku.